Veru, u ponte à Belfiore, tuttu u pianu hè solu. Ma cum'è s'anu fattu in solu, ùn anu micca fattu u pianu. Ognunu l'hà vistu cun noi, l'acqua chì venia à pichjà u ponte. Allora. Bon, quì hè unu di i scopi di l'associu chì n'avemu dittu. Ma dinò, una dumanda chì ci fate spessu hè parchì i me lochi, parchì noi, quandu no parlemu, dimu sempri i me lochi. Allora, prima, noi pruvemu tutti à cinque di prumova u parlatu pumuntincu, parchì semu gravuninchi, rucchisgiani, pruvemu di prumova un parlatu pumuntincu chì, ancu s'è à l'ora d'oghje, diceraghju, u cismuntincu hè di più adupratu, hè bè dinò di mantene ste varietà chì facenu di a lingua una ricchezza. È dinò, è pà dà un'uchjata à a canzona chì hè diventata una canzona chì porta u nostru associu, hè a canzona I me lochi di i Surghjenti, chì spiega bè u sensu di a nostra candidatura. È allora, Noël hà avutu una bona idea d'adunisce i paisani, parchì, à dilla franca, ùn ci hè chè in Guagnu, in qualchì paese chì si pò fà st'affare. Parchì quandu semu cuddati in certi paesi, allora, ci n'emu avutu capatoghju, cum'è tutti l'associ, per indettu, semu sbarcati in di paesi, induve parsoni diciani chì i nomi di lochi, boh, allora d'oghje, tutta manera, u vidimu, avà sò i nomi di residenze chì piglianu a suprana, per indettu u locu s'hà da chjamà u Pighjolu, s'è induve una residenza, u locu di s'Olivi, tuttu u mondu l'hà da chjamà cusì. È ùn si primuravanu mancu di st'affare. Scusa, t'aghju ancu un affare quì, i giovani, quallà ci hè un locu, ci hè a Vigna u Campu, ci hè Sant'Antuninu, più là ci hè l'ambulatoghju, ci hè a vittoria, ma tramezu anu fattu un eliportu, bè, tutti i ghjorni ci hè l'eliportu. Allora ci hè un nome di locu. Dunque, ahimè, st'affare face parte di i periculi oghjinchi. È, nò, noi avemu stu travagliu audiovisuale, ma daretu dinò, pruvemu di prumova dinò u travagliu chì l'ani fattu certi paisani, parchì quì, bè, semu cuddati in pochi tempi fà in Rusazia, bè, ci vole à salutà quantunque l'iniziative di i meri chì facenu di a tupunimia u so scopu maiò, chì, quandu no spassighjemu in i stretti, ci hè sempre un nomu mintuatu. À l'epica ùn avianu micca bisognu i nostri anziani, postu chì a tramandera era urale. Ah, iè, iè. È quì, bon, c'eranu i rinsignati cù Ghjuvan Ghjacumu, bon, s'è vo seti d'accunsentu dopu, bon, ùn sò mai ancu dopu, pà fà un picculu filmettu chì duraria mancu 10 minuti, induve puderiamu parlà di tutti sti nomi in giru à u paesi, in u paesi, i detti di u paesi. Par indettu, mi ricordu chì, mi pare chì era Maria Francesca o Noël chì m'avia dettu chì in anticu guagnese si dice chì si stà megliu in infernu cù un succesu chè in paradisu cù un guagnesu. Si dice d'altri affari, nò, si dice Guagnu in cruce, sò babbu è figliolu. Ah bon? Pasticciolu era u pasticciaru di Guagnu. Allora, a misticella hà un sensu dinò, perchè voi dite a missa, noi dimu a messa, ma dimu a misticella dinò. Perchè i morti di pasticcioli eranu guagnesi, quindi è a bocca quallà spunianu. Spunianu, u prete cullava da quì in guagnese è dicianu una misticella, una messa chjuca. È a bocca si chjama misticella. È, ah, ma quì ci pareti qualcosa. Quì ci pareti. Ci hè massa à amparà quì. Si dice cruzi, ma quale pastriccioli, cum'è babbu è figliolu? Nò, va bè. Fora di Rosazzi chì sò... Chì sò Zanniu, Zanniu. Fora di Salgini. Caccarielli. Ah, Zanniu. Caccarielli. Ah, oui. Canioli, Canioli. Nò, Zanniu. Bè, eh? T'accunciati, Canioli. È Canioli chì li dice. Fora di Salgini. Eh bè, fora di Salgini. Ma micca Rosazzi. Nò, Salgini, Salgini, sò Canioli. Ah, bè, quì eramu in Rusazi, certi Rusazinchi dicianu chì i nomi di certi di u Cruzinu, di paisani di u Cruzinu, allora i Rusazinchi eranu i Pisticcini, è quelli di Pastricciola, i Spellacapri, è dopu ùn mi ricordu più di l'altri. Ma hè vera chì trà i paesi, quì, trà, sò, è Patatati. Patatati, sì. È zuccheru, è zuccheru, è zuccheru, è zuccheru. È noi, quandu a me mamma, i Peripilosi. I Cruzinesi, eh bè, i Cruzinesi chjamavanu i peripilosi. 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 Eccu. Ma, emu vistu ancu puru in Rusaghja chì certi lochi di u rughjone, accantu à u paese è tuttu,